Eh, bonjour. Ça qu'a fait, tout le monde qui branché, ça qu'a fait, ça qu'a pas. Comment nous est? Nous là encore, jeudi à dimanche, pour nous dialoguer, hein. Et nous comptons ça déjà, c'est question de André. Et il y a un peu le monde. Hold on. One moment here. Yeah, okay. Almost there. Yeah. Alright. Come on. Jeudi, c'est dimanche. Et dimanche, je me fais passer dans le cas là. Jeudi, je me fais passer dans le cas là encore. Et pour nous faire parler tout petit, tout coûte sur question ça qui passe André, Maître André Michel. Et le dénommé avocat peuple là, puis côté. Pas gain ça vraiment. Et pour nous commencer, nous toutes, ou du moins sans pile là, nous tendez et ça qui passe André Michel et que yo flé monsieur en quelque sorte. En toute logique, en toute sincérité, et chaque monde a un droit pour faire sauver, l'ouvler, côté ouvler, zonvler. Mais tout, il faut qu'on attende à avoir des conséquences par rapport à l'action qu'on pose. André Michel, un homme public, un avocat, un monde qui est formé. L'État supposé connaître bien, l'État supposé connaître mieux que ça, on serait un comportement pour l'afficher comme tel. Et ou pas qu'à vivre même avec n'importe l'autre monde pour que ça parce qu'on soit un monde spécial par rapport à la position qu'on occupe dans le pays, ou bien par rapport à la position qu'on bat tête. Et faut gagner des comportements qui marchent avec position que vous gagnez dans la société. Ou pas qu'à comporter même avec moun qui a fait taxi dans la rue. Ou pas qu'à comporter même avec moun et qui se cambise là. Ou pas qu'à comporter même avec moun et qui vend de l'eau. Ça me dit pas là. Pas de moun qui est plus spécial que moun. Cependant, il y a des positions ou bien il y a des engagements, il y a des batailles qui rentrent et il y a des retraits pour obliger faire. Des comportements pour obliger gagner qui est différent des communs, des ensembles population, des masses population comme tel. Parce que l'on dit commun des mortels là, les gagnent un sens chronologique qui pas fait sonner trop bien, pas obligé à dire commun des mortels, il y a des gens qui prennent un petit peu mal. On dit avec masse population, un comportement différent pour gagner. Et monsieur il doit participer dans n'importe balle, il doit participer dans n'importe fête, n'importe activité. Mais cependant, il faut l'attendre par rapport avec décision, par rapport avec mouvement, par rapport avec activité, il y a des actions, ou du moins, il y a des contre-actions qui sont capables de faire contre lui-même. Et nous condamnons, en fait, le fait que il saboté monsieur, nous condamnons le fait que maspiner monsieur en tant que citoyen, en tant que moun. You know? En tant que moun, en tant que citoyen, nous condamnons le fait que il maspiner monsieur, le fait que il battre. Cependant, en tant que nègre qui t'a prôné pour n'importe monde, quel que soit côté Jeune Jovenel Moïse en tant que président de la République pour saboter action qui passe sur monsieur a, il y a place li. Vous comprenez ça me veut dire, me condamner en tant que citoyen légitime, ce n'est pas supposé battre un monde comme ça si par exemple il pas en affaire ou il pas appliqué dans bagage qui mal. Cependant, par rapport à comportement qui était gagné dans les années passées, action qui posée sous l'IA, les légitimes. Comprenez-moi bien. Et nous comprenons que Maître André Michel et monsieur mène une bataille pendant presque 10 ans et de 5 ans Matélia et de 5 ans 4 ans Jovenel Moïse là, monsieur mène une bataille, monsieur monte chaudia sous nos populations
et que les descendants sur non parle. Monsieur t'a mené une bataille ensemble avec un autre groupe, on sait de groupe monde. En fait, nèg te dit c'est pour population, on t'a mené bataille là. Cependant, en réalité, nèg comme ça t'a fait. Et que nèg comportement ouais gen journée jodi là. Comportement que ouais gen journée jodi là, le ouais SDP a fait des meetings, SDP a fait des rencontres pour aller dans hôtel et pas dit que il pas danser avec PHTK, il pas danser ensemble avec les gens qui dans le gouvernement. Nèg ça c'est même comportement ça a été gagné. Et quelques années passées sur Jovenel parce que Jovenel Moïse lui-même il dit il pas dit publiquement. Mais c'est en après ou bien moun qui dans Saint Jovenel Moïse c'est qu'on a dit parce que nèg le soir il a rencontré ensemble avec Jovenel Moïse et puis dans demain il prend la rue, il dit que gouvernement ça y pas avec pendant ce temps que le soir il y a rencontré, il y a des jobs, il y a des tout bagaille. Malheureusement, c'était pas intelligent de la part de Jovenel Moïse pour lui-même n'était capable de dénoncer publiquement, offrir nèg ça à la population, offrir nèg ça avec société pour voir qui comportement gain que pas gouvernement peuple là vraiment vrai. Bon, monsieur était fait ça, pas de faire ça et puis le victime. Et que c'est même bagage là. Par exemple, le SDP monté pour faire réunion, pour faire rencontre deal pas dans ce qu'on avec PHTK. Bon, nèg dans gouvernement. Il y a un gouvernement Ariel là, gouvernement Ariel dit gouvernement PHTK. Hein? Il y a André Michel. Nenel Kassi, c'est nèg qui devant scène. C'est nèg qui devant scène, c'est yo nous ouais. Donc cependant il y a plus monde encore. Hein? Qui dans scène qui dans gouvernement. Bon, nèg a critiqué au grand jour pendant ce temps yo en dedans, il y a masqué en tant que population, il y a masqué en tant que peuple qui pas rien, en tant que peuple qui pas comprendre nèg a masqué. Il y a fort penser qu'il y a bataille pour, mais cependant, ou du moins en réalité, il n'y a pas de bataille pour. Il y a bataille pour tête. C'est pour être ça, ou même, ou supposé ouvrir jeu, ou supposé éclairer jeu pour comprendre que ça a fait. Et, l'aime garder mon tweet, et un tweet qui fait matin, qui dit que il saboté André Michel. Et dans le tweet, André Michel fait, il dit c'est nèg Milat, et qui bat li, qui dit qu'il n'y a pas d'impression que cause les noirs ensemble avec mon rouge, Milat. Et ça sont menti. Même dans menti, monsieur Abalal bay menti. Comme tel. Même dans menti, monsieur Abalal bay menti. Parce que, next par exemple, le nèg a vendu que, le nèg a vendu que la parle ensemble avec, ou le nèg a vendu que la travaille pour où? Au public, au dehors, au grand jour comme tel. C'est ça le jour. Mais cependant, en bas table là, cependant, dans chambre qu'on a fait rencontrer, c'est le bagage qui a parlé. Peut-être, ou par contre, qu'est-ce ça qui t'a dit? Et, ou par contre, qu'est-ce ça qui t'a fait? Qui contrat qu'elle te dit la respecter, qu'elle pas respecter? Et, qui engagement te prend par rapport à mon qui fouette là? Et, qu'elle pas respecter? Alors, pour ce faire, n'est-ce ronfler, monsieur. Et, légitimement, même ça qui passe Jovenel Moïse là, parce que pas, monsieur pas condamné, ça passe Jovenel Moïse. Jovenel Moïse qui mourit, monsieur pas condamné. Ah ben ça c'est une raison qui peut expliquer et qui est capable de faire comprendre tout bâton qui bat chien noir, capable bat chien blanche dans tout. So faut essayer de comprendre ça, essayer de comprendre bien. So le fait que Jovenel mourit et puis pas de moun qui condamné, ou du moins moun qui dans SDP, le groupe ou bien la bande à André Michel pas condamné la mort Jovenel Moïse. Ou du moins des gros têtes dans la société haïtienne, ou du moins les politiciens haïtiens en quelque sorte, n'ont pas condamné, sinon quelques-uns, ils n'ont pas condamné la mort Jovenel Moïse, la façon dont le type a été tué, ou dont le président a été tué comme tel. Ça pour venir témoigner que dans les années à venir, qu'il y a même courant ça qui répète encore pour qui ça parce que son porte qui est ouverte. Quand la porte est ouverte, n'importe qui peut passer. Hein? N'importe qui peut infiltrer et passer dans la porte là parce qu'elle est ouverte. Son champ libre ou pas condamné, mais sacré volato, il est bien niveau. Ça son leçon, première leçon pour tirer. Deuxième leçon qui arrive dans ça, deuxième leçon qu'on a tiré dans ça qui arrive André Michel là, c'est comprendre que même que les monsieur condamnés, il dit c'est mulat, ou du moins c'est pas qu'on est 10 moun rouge qui te battent li. Ça pour venir montrer que
même que le wap bambile, même que le ou ensemble avec nèg yo, si c'est vrai, c'est mieux là. Même que le ou nan kan nèg yo toujours connaît yo ka fait décantation. Yo toujours connaît qui est yo à qui est yo utilisé en tant que peuple, yo utilisé en tant que moun. C'est ça nèg ça les bourgeois, yo pas gen bourgeois vraiment, mais nèg ça qui les bourgeois, c'est ça nèg ça yo fait. Yo utilisé en tant que moun, yo utilisé en tant que sujet pour al faire une série d'actions, cependant nèg yo pas besoin vraiment vrai comme moun. Donc sou pas ka délivrer, sou pas ka vendre produit, sou pas ka vendre marchandise là, nèg yo a provoqué ou. Et révoquer après révoquer ou, c'est pas juste révoquer comme ça, nèg yo a fait toute bagaille pour révoquer ou. De ka gen la mort ou ça passe journal Moïse. Vous comprenez? Nèg yo a éliminé ou, y a mettre l'autre monde parce qu'on pas ka délivrer ou pas ka vendre marchandise ou manger l'argent yo. Ah ben c'est ça m'a dit. C'est haïtien ou bien c'est moun qui j'en dis bagarre là moun qui semble rassembler mettez tout ensemble pour défendre pays malheureusement il y a pas de pays dans tout ça. Malheureusement pas de pays dans tout ça. C'est moun qui placé qui pour bailler sécurité, moun qui placé qui pour diriger pays, moun qui placé qui pour conduire peuple là dans bonne direction, c'est eux même encore qui impliqué dans des bagailles. Ben c'est grave ça m'a dit à la botte, c'est la vérité. C'est la vérité. Et André Michel, malgré que monsieur, son qui était devant la scène, c'est on qui en pile monde peut-être fait confiance dans les années peut-être passées par rapport à bataille d'état mené, j'aime c'était acharné contre le régime de Matéli. Ou bien le régime peut-être calé comme tel. But au final, pas rien vraiment que négatif défendre sinon que intérêt personnel. Maintenant, est-ce que j'entends monsieur parler de Petro-Caraïbes? Sinon, les nègres fait tirer contre SDPO parce que nègres intelligents. Comme tout ça, nègres intelligents. Alors, pas assez intelligent, mais nègres intelligents juste pour qu'à faire dégoûter. Vous comprenez? Les nègres fait tirer contre SDPO, bagaille, il y a faut nous jouer l'argent. Parce que maintenant, qu'on peut parler avant, comme ça s'appelle, comment on dit déjà, Nenel Kassi, qui a parlé et puis qui a dit que l'argent Petro-Caraïbes forgené. Les gars disent tout ça pour le faire apaiser peuple parce que même son bagage qu'on va chercher, son bagage qu'on a besoin, son corps a besoin qu'on ait côté le passé que ça n'est fait ensemble avec lui, ou besoin jeune comme ça, ou besoin qu'on côté le passé, ou besoin que tout le monde qui est impliqué dans manger, dans gaspiller comme ça, il paye pour lui, chaque nègre vient lancer parole ça, ou même il a apaisé ou pense que un travail qu'a fait, mais pas gain qu'a fait. Pas gain qu'a fait. Peuple là c'est au clivé pourquoi? C'est au clivé pourquoi? Pas gain monde qui pense ensemble avec vous. Ou pas gain tête pensante. Pas gain monde qui pense pour. Et ou après tout ça qu'a fait là c'est pour la galerie, c'est pour la politique, c'est du show off, vous comprenez ça me là parce que par exemple qu'on a là nèg va parler des questions d'élection, on va tout nèg va mettre tête dehors entre fait ti parti, ti bagaille, ti organisation bagaille pour paraître pour peuple la Karayo. Comprenez? Pour peuple la Karayo, mais au final pas gain qu'a fait. Par exemple, c'est même pas la qu'a fait avec Michel Matéli. Nèg yo passe yo voyager, à rencontrer ensemble avec groupe agricole dans quelques autres pays, bagaille, yo dit que voyez photo, si ma photo dit que mais ça fait un travail. Mais monsieur nous t'es là, nous pas régler rien. Nous là pas régler rien, pas masquer peuple là. Et pour ça moi même les pas gagner élection parce que dans moment ça pour gagner élection, c'est une bagaille et m'a dit ça clair et m'a pour dire pour encore, c'est une bagaille que Ariel Henry a joué sous les en pile. Question de temps. Et dans tout pays, tout dirigeant, je pense que temps important, temps sacré, il faut profiter de temps. But dans le pays pas nous, ou bien dirigeants que nous gagnons, yo même yo jouer avec temps. On a toujours gain temps pour le faire cette bagarre. Les gain temps, n'a gain temps. On aura du temps. So, Ariel Henry c'est une bagarre là jouer avec en pile. Le temps et insécurité m'a dit ça fort insécurité qui gagne là les bons pour équipe Ariel Henry les bons pour équipe tête calé parce que nèg yo connaît pas gagne cap changer c'est pas seulement qui connaît nèg yo connaît pas gagne qui cap changer nèg a pour l'école là pour le fond 2 ans 3 ans pour pouvoir faire quoi manger quoi à déraciner pays après tout quoi qui dans pays tant de insécurité, c'est plus dans la fait ce pouvoir pour ça parce que l'élection pas faite. Pas de monde qui a fait campagne. So lui même la prêté là parce qu'il dit c'est pour élection, pas de mandat. Il pas de mandat, il a mandat pour faire élection.
So, sélection a fait dans 3 ans, la fait 3 ans. Sélection a fait dans 5 ans, la fait 5 ans. Et je m'ai dit là, dans l'état pays là, pas qu'à gagner élection. Pas qu'à gagner élection. Faut déblayer sol là avant. Maintenant, est-ce qu'on a un travail pour déblayer sol là? Est-ce qu'on a un travail, une façon pour la sécurité, pour faire que tout le monde a vaqué avec activité et même à faire campagne? Non, pas gagner cap fait. Par exemple, là où la police ça peut marcher, tuer un bandit. Pendant qu'on connaît cette été fait, malheureusement, la police, les vous dans mission, pas qu'à parler. Parce que chef ou voyo, faut obéir à chef ou. Parce que chef là lui-même connaît que ça l'a fait à pas de résultat. La raison pour laquelle, parce que ou pas camper player, ou pas, c'est pas type plaider yo pour guérir, mais c'est au dedans. Faut en dedans fin commence à guérir avant. On a pas ça pour deux à guérir, c'est pas deux qui a guérir par là-dedans. C'est mais j'aime prendre exemple à chaque jour. Les de l'eau a venu, de sortir en l'air, c'est en l'air pour couper. Si pas couper en l'air, c'est en bas prendre, a toujours gain de l'eau cap déverser. So, à la minute que l'on voit une police, elle fait comment on dit bagage ça, elle fait patrouille ou du moins elle bataille contre bandits. C'est vie nèg qui risqué. D'ailleurs, Maxam qui n'amène nèg pas correspond avec ça qui n'amène la police, nèg gen plus munitions, gen plus armes et nèg pas un problème pour perdre monde. Il y a pas un problème. Mais la police est prudent pour pas tuer monde dans la population. Nèg qui bandi éliminer pas un problème pour tuer n'importe monde dans la population. So, pour plaire ça suspendre, pour maladie ça guérir, faut que c'est au dedans les traiter d'abord. Cela veut dire que nèg k'ap fournir zam, nèg k'ap bay zam, gen contrôle yo, maîtriser yo et comprendre qui gen y a vendre zam, pour qui ça y a vendre zam et bay qui y a sur vendre zam. Si pas faire comme ça, on va toujours dans une sorte de mêlé-mêlo retour. Et pas gagner actuellement là pas gagner cap marcher en bas. Pas gagner cap marcher en bas et celle ça cap marcher c'est l'insécurité. C'est l'insécurité. Il y a tué moun n'importe tête pensante, moun se moui. Moun pas arrêter en bas men. Moun pas arrêter en bas et nèg yo confortable dans ça. Nèg yo confortable men. C'est dur. C'est dur ou pas gon dirigeant qui pense pour, c'est dur ou pas gon responsable, un leader que vous votez, mais nèg yo c'est des payaya. C'est des mots que je ne peux pas répéter là pour ça parce qu'il y a des personnes, des gens qui ont gardé. Bon, si c'était pour nous, ça me tape la gueule, man. C'est ce sont des paillards, des beaux sales qui ne peuvent pas régler rien. Et qui ont touché. Qui ont mangé comme population. Ils ne font pas un sale. Pas aucun côté qui a passé, pas de référence. Qu'on a fait la République dominicaine tournait salle comme tu as dit République dominicaine tournait au deuxième salon qu'a peuple haïtien qu'on y a. Tout match important compétition à jouer République dominicaine et puis nèg yo OK oui avec ça. Ça pas dit nèg yo rien. Hein? Moun a joué et la sélection haïtienne a joué, il obligé à jouer Saint-Domingue. Balle a fait, tout balle obligé à faire Saint-Domingue. Business a fait, tout business a fait Saint-Domingue. Ils ont détruit l'économie haïtienne. Ils ont détruit la pensée haïtienne. Ils ont détruit l'homme haïtien en quelque sorte. Mais c'est dur. C'est dur. Et je pense que faut qu'il y ait un changement qui est fait. Et moi-même notamment, moi pour changement cependant, je ne sais pas monde avec qui est-ce qu'on va faire changement. Je suis pour un changement. Je suis pour un changement. Parce que pas de monde qui est d'accord ça cap passer en bas là, c'est comme ça un pays dirigé. Mais cependant, avec qui est-ce qu'on va faire changement ça? Qui est-ce comme dirigeant que vous allez mettre pour faire changement ça? Qui est-ce que vous allez faire confiance? Si t'es non yon. Si t'es non yon. Qui est-ce qui pas mêlé? Les nègres pas dans le gouvernement, dans l'ONA. Les nègres pas manger Petro-Caraïbes, ils manger comme l'ONA.
Le nèg pas tout nèg pas gen yon qui sérieux. Yon pas sérieux. Et au fil des années, vous avez des dettes que vous pouvez payer. Des dettes que vous pouvez payer que vagabond, journée aujourd'hui, a utilisé comme ça pour gaspiller. Et pour un plaisir. Plaisir à bon, c'est vrai. Ou cap mon plaisir jongler. Pour faire bailler peuple à service, bailler peuple à sécurité, bailler peuple à manger. Journée aujourd'hui, moun pas plein de grands goûts encore. Yo plus à plein de sécurité. Pour ça parce que si gen sécurité, yo capable vaquer à faire activité yo, mais yo pas capable. Yo juste focus sur insécurité. But il y a grand goût. Moun yo pas qu'à manger, moun yo pas qu'à fonctionner. Hein? Qui ça l'église dit dans ça? Moi-même, faut me dire, qui ça l'église dit dans ça? Monsieur, c'est nous toujours fait conférence avec les responsables du pays. Nous, c'est personnel, nous, c'est nos personnes morales, nation, hein, monsieur. Qui ça nous dit dans ça, dans le peuple qui n'a pas qu'à manger, dans le peuple qui n'a pas qu'à vaquer à l'activité, peuple qui n'a pas qu'à l'école, peuple qui n'a pas qu'à aller dans la récréation, il n'y a pas de loisir. L'église catholique, l'église protestante. Je plus focus sur l'église catholique parce que l'église protestante sont pas qu'être pissé gaé pas fait kim, n'a pas entendu déjà pas entendu peut-être eux même. So m'pas besoin bagarre parce que yo pas gagné yo ka fait tout. Tu bande pour pas entendre nous, ou pas entendre nous dans sein qui conserve ba monde dehors. Moi plus peut-être qu'à focus sur l'église catholique qui unit. Qui unit. Monsieur qui ça nous dit dans ça? Le cardinal, les évêques, les prêtres. Qui ça nous dit? Nous là que nous avons constaté une population qui a défini crème pays à parler. Qu'est-ce qui vient de faire former pays ça encore, monsieur? Moun yo finalé. En tout cas, et André Michel, on prend bâton pour leçon, on prend bâton, on va tirer leçon de ça. Et je pense que on va comprendre cette bagarre qu'on y a. Je pense que vous comprenez ces bagages qu'on a et normalement pas supposé prendre bâton, mais cependant par rapport à comportement, par rapport à trahir peuple là, et c'est mérité. Par rapport à trahir peuple là, et c'est mérité. Et nous souhaitons que l'autre nèg qui avant yo prend leçon. Non seulement prendre leçon, c'est pas question pas sortir dans balle, mais prendre leçon c'est aller vers le peuple. Elle travaille pour le peuple. C'est ça que moi les prendre leçon. Prendre leçon c'est pas agir en façon peut-être manger l'argent en cachette ou bien voler dans l'autre pays. Prendre leçon c'est comporter de l'autre façon. Et je souhaite que dans le jour qui venir bagay yo vinn plus bon, bagay vinn bon pour le monde qui vit en Haïti. Et en tout cas, nous allons aller. Passez bonne nuit, tout le monde.